Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohwan doula, ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, wauneki sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Ahi tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker en Pohnpei State Legislature keisek, Sounkopwung Lapalap oh lapalap keidi koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh pil ahi tungoal wahu ong tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh e pid weliepen CSP, a iang towehda wiekupwur ehu nan wehin Fiji. Oh sapwellimatail rongen rahnwet kaunopadahsang V6AH News Director, Miss Raylene Joel. Weliepen Conservation Society of Pohnpei, CSP, Eugene Joseph, patohwan welianla FSM nan USAID Our Fish, Our Future, OFOF, Multi-Year Life of Program Planning, de wiekupwur ehu me pidada pilahnepen oh koasoanepen doadoahk kan me apwalih lapinse de laid me pweidahr suhfo nan wehin Fiji ni August 21 lel 25 en pahr 2023. Program en OFOF wet iei project ehu me apwalda sang ni sawas, kaweid oh utuht en USAID project me kin sewese koasoane oh apwalih OFOF project me sansalehr erein sounpar 3 sang met patohla. Oh Mister Joseph sang Pohnpei wia emen active member de towe mehlel en pali wet. E patohwan kasalehda ni wiekupwur wet me e kin ni ansou koaros kilkilenglahng de kasikasik pweidahn doadoahk kan oh wiepen kamwahulahn doadoahk kan me mie. Ni oaralap, wiekupwur en OFOF project wet wia doadoahk ehu me kin reireiki erein sounpar 5 me tepdahr nan pahr 2021 oh pahn imwisekla nan pahr 2026. Oh met wia keriaun pahr en wiekupwur me sansalehr. Oh iei wehi weneu nan Pacific me iang towehda, oh wehi pwukat iei me iangahki Papua New Guinea, Solomon Islands, Vanuatu, Republic of the Marshall Islands, Palau oh FSM. Iei irail pwukat me ngoangkilahr oh nannantihki arail pwukoahn katanga project kan me kin doke apwalipen sapwellimatail lapinse de wiepen laid keneinei. Audepen wiekupwur de mihting wet iei me iangahki: Keieu, koasoakoasoipene me pidada pweidahn doadoahk kan me mie oh wiepen revise de kamwahuiala doadoahk teikan me patpene apwalipen program wet. Keriau, review de patohwan wekidekla kan me mieier oh pil ni ansou wet propose de kamwehda wiepen doadoahk kapw me anahne ong pali wet. Kesiluh, rapahkihda iangahki top line results de pweidahn doadoahk kan me sansal nan Pacific oh pil nan wehi tikitik kan. Kapahieu, ehukipene doadoahk kesempwal kan me koasoandi nan ehuehu pahr. Kelimau, miniminpene apwalipen katanga program wet ahpw mehlel palien coordination, report oh communication. Oh keimwsekla, ehupene ong ni mihting en Project Advisory Committee de PAC de pali ehu me kin patohwan de kaweid ong ni apwalipen project wet. Program planning wet wiawi pwe weliepe kan me patohwan en kak patpene oh ehukipene iren doadoahk kan me wiawi sang ehuehu pali ahpw mehlel project kan me patpene apwalipen program wet oh pil ni ansou wet ren koasoanehdi dahme priority kan de anahn karuwaru kan me mie ong pahr en mwohni 2024. Iei met audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan oh kaselehlie.